Ingdeng parpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli nanglitum kadokave aphan ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini ke ningkan arjon abotor angbong 25 ahemphu arni lo, abomkuru arni lo. Lapen pini arni aphan sonthom Bible kaporhi do, aphrangsi akaporhi ke kethan mek abang Amos akitab pensi ke-endam, angdengpi 8, angdengso 4 pen 7 an. Lapen adunthu akaporhi abang ke Paul sangho kangthir Timothy aphan aphrangsi aphong kilo akido. Atheke angdengpi 2, angdengso 1 pen 8. Lapen birta keme abang ke Luke ketok ateng Hemphu Jisu Khristo abirta keme pensi ilitum ke-endam, angdengpi 16, angdengso 1 pen 13 an. La sonthom Bible kaporhi along ilitum kelongdam alam do-o, bonseta la eson sonni alam ilitum kachethan pen matha parsik lonang, lapen ekai aphan kopi kosonsi ilitum keklem nangchima pu alam chethan lonang. Aphrangsi akaporhi, atheke kethan mek abang Amos, Arnam kipu alam, atheke rat aphan kethanji pu alam si thanlo. Alangli pulo, Arnam lasonsi kipu, arju hurtha. Alam ke lasonlo. Bang aphan kachomosoi, bang aphan keberthipji, bang aphan kachobeiji, lason chomathari. Lason kachomatha atum aphan Arnam langdingde. Alam ke sodak. Pini arni ilitum apirthe along, atheke ilitum monit atum angbong kacheplang keme ason do, kahingno ason ta do. Kahingno ason angbong lahei hei ta lo. Ilitum chomosoidet, ilitum chobeidet, ilitum bang atum aphan berthip, dongthip, ilitum hijan angbong chephlakdet, chephlekdet. Lason Amos lasonsi ekethan. Arnam lason ke aning dokde. Keme atum cheplangnon, kechok atum cheplangnon. Monit atum aphan chomosoiri, monit atum aphan chongthuiri, monit atum aphan chobeiri. Lapen nanglitum angbong lapuson kachephlak kachephlek. Komane atum ke kur kangtui atum, komane atum ke kur kangdei atum. Jo lapuson ke klemri pu. Lasi non ilitum matha lonang. Ilitum ke Arnam asomar atum lo. Ilitum ke koson atum lo. Arnam aning kehang ateng keklem atum ma, kali tangte, hi daini ilitum aphan lapu parlin parlolo nangkethan pen, nangkepeklem toi akamsi ilitum klemrong ma. Don atum, Arnam arat atum, Arnam ke kemepar abang, kanghonpar abang, kangjinsopar abang, aning ta dingpik. Bonta ilitumsi chongthuirok, ilitumsi alangli lam patepekver, alangli lam ateng klemklesi ilitum bang atum aphan chongthuidet, bang atum aphan chomosoidet, keduk kelak atum aphan dongthip berthip pulo tangte Arnam aning thipo. Arnam lason ke aning dokde. Lasi ilitum chematha hur lonang. Ilitum jongsi konatne kopine kechokche dokok le pu tangte ining ingthin chepeme lonang, ining ingthin chepekeng lonang. Sonni alam abang ke lapuson lo, Paul sangho kangthir Timothy aphan lapusonsi kethan. Neli Paul, thangbak bele neliphan Arnam nangkangvai kali. Arnam lapusonsi aning kehang. Alangli ke komat ma pu alam lapen Jisu Khristo pen ajok monit atum kosonsi kejok kelong ma pu alam monit atum chini nangji pu. Lasonsi Arnam aning kehang. Lasi Arnam neliphan, atheke Paul kangthir aphan nangkangvai, nangkehang, lake birta keme bang atum aphan thandamnon pu aphan. Birta keme kapethandamji pu aphansi Arnam Paul aphan kangvai. Paul aphan kosonsi kangvai ma pu alam nanglitum kadokave ta chinipo. Alangli Jerusalem pen ha Damascus damlo. Kejui dam aphan kali, bonta hadak Damascus along kedo Christian atum aphan kachenek damji, kaholo damji, kenep damji, phatek kebengji aphansi alangli kedam. Damascus arongsopi lele ako alangli kreptaklo. Jisu alangliphan cheklanglo. O Saul, O Saul, kopi chonghoisi nangli neliphan ne kachenek varet ma pu. Saul, komatlo, komatlo? Neli Jisu pusi Jisu chethakdunlo. Anke alangliphan lapusonsi alangli methang amonit atheke ketoitang abang pemanlo, lapen Paul alangli deng chechinisi, Arnam alangliphan kehang athe chechinisi alangli Jihudi kalidet amonit atum along damlo, birta keme, chala keme, atheke Jisu Khristo amen pensi monit atum kejok longji pu alam thandamlo. Jo lapuson, ilitum kopilo keklem nangpo? Don atum, Arnam arat atum, ilitum aphan ta ahut isi Arnam ehanglo. Arnam emathasi ilitum aphan alangli somar epemanlo. Sining amo ajo kachepahemphuji aphan avarsai epilo. Thangbak be kali. Athe kedo, athe ke lapusonlo. Alangli ilitum pen ajoksi alangli birta keme pirthe kapachetakji pu. Lasi ahut isi ilitum methang mamata Hemphu Jisu Khristo abirta keme arjulonglo, kroilo, baptisma denglo, non ilitum ke alangli sangho atumlo, alangli jirpo atumlo, alangli long kam kacherapdun nangji atumlo. Lasi ilitum ta Paul sangho kangthir ason thek-an pen un-an pen birta keme, chala keme, atheke Jisu Khristo amen pensi monit atum kejok kelong, Jisu Khristo helo pirthe kapejok abang, monit kapejok abang pu alam ilitum than nangji. Lapen thanvek nangji. Atheke ilitum kethan ke kopine abirta langno kali ke mati. Monit atum kejok kelongji alamsi kethan, lake birta keme binonglo. Lasi ilitum phererepin pen, therakrepin pen, ilitum labangso akam klemlonang, birta keme pachethang ponbomlonang. Anke sonthom alam abang ke lapusonlo don atum, lake birta keme pen kelongdam alamlo. La Matthew angdengpi 22 angdengso 21 along, Hemphu Jisu Khristo lapuson rat atum aphan kethan alam do. Caesar ahormu Caesar aphan pinon. Arnam ahormu Arnam aphan pinon pu. Langtha. Luke ilitum aphan laso alam ekethan kapajirmiji pu aphansi alangli inut kam kelang abang, keplang-o amonit along kacherapdun abang, Alangli hisap kitap kelangpi abang alam ethanlo. Laso amonit repik. Alangli chonghu bomlo. Ahemphu atangka panglim bomlo. Non ahemphu alangliphan nep longvekpo pu alangli chechinisi alangli hala ahemphu along apreng kedo atum aphan inut inut hanglo, lapen inut, nang ke, nangpreng ko-anlo kedo, bisar alam alangli thakdunpo, neli ke alangliphan sok mantung ingkoi pi nangji, ne preng do. Ingkoi kalilo, kep tok chotnot, pupo. Hanu kaprek ke, nang ke, jangthu ting pharo bo nang kachitu nangji, kalang. Pharo kalilo, ne phlikep tok chotpo dei. Jo lasonsi alangli ke parlin parlo si tok retlo. Athe ke kopilo, mo alangli kam damroklo tangte, alangli jirpo lahei atum, alangli non kerap long atum pen chepajirpo longji mene pu aphanlo. Lasi chepere setsi alangli ahemphu ahormu ahortar, atangka maha lapu panglim pi-etlo. Kechokche thektik akamlo. Non Hemphu ilitum aphan nangkethan ke lalo, ilitum akam, ilitum cheklem pame-et nangji. Chobei chokei lason ke chokche. Ilitum ke Arnam asomar. Arnam ke ahokpet abang. Lasi ilitum alangli somar atum ta ahokpet nangji. Lasi il don atum, Arnam arat atum, ilitum bang aphan chomosoi ma, bang aphan chongthui ma, bang aphan ilitum lapuson parlin parlo klem ma, lahei alam ilitum chematha nangji. Kopine konatne kechokche dole pu tangte ilitum chepekeng nangji. Atheke Arnam ke ahokpet abang, ahokpet pedet abang aphan ke Arnam along adim avelo. Lake ketheklor alamlo. Anke alangli puthot lapuson kipudamthu ta do. Inut amonit Arnam aphan lapen tangka aphan ke ephong vet ke chakri rappet thekthe pu. Kalang ta kalang. Ilitum ta lake kachini tang alamlo, atheke ilitum lason klemdet titi ke. Arnam ahormu Arnam aphan pinon. Tangka, atheke pirthe ahormu pirthe aphan pinon. Akam kapedo peprek non pu alamlo. Lasi don atum, lake ilitum kephar thek nangji alam pinak. Keklem kedam ahut ilitum phar thek nangji. Ilitum tangka aphan jongsi hungrong pulo tangte Arnam aphan ke koichorpo. Jo lason pinak. Anke mathatha, tangka maha, pirthe akhi adat, ko-ansi ilitum kepangrumdetpo. Pangrum-o ji mene, bonseta mo kejut arni kopilo ilitum kechepon longpo. Thangta pon longle. Thang ason ta ilitum chepon thekthe. Lasi Arnam aphansi matha paphrang nangji. Arnam aphan matha paphranglo tangte, Arnam ta ilitum kenangji ason amung ipi epedor dunbompo. Tangka ta hingnone, atheke ilitum akam pedo nangji. Tangka mamat ke hingno ta hingnone, me ta meme. Lasonlo. Ilitum akam kapedo kosonma, laso atengsi tangka ke nanghingno dunpo, kali tangte nangme dunpo. Lasi tangka le ilitum along do puseta ahokpet pensi ilitum akam papedo nangji. Tangka bang kipu lake hi-i ahi lo pu. Ahi puvoiphit seta ilitum ho-or en-idet nangpo. Atheke kam keme, jam keme, keklem aho-or pinchong nangpo. Tangka ili along kedo ason amung, akhi adat, lahei anta Arnam anong athang kapetheji aphansi ilitum akam papedo nangji. Bang aphan rap-i nangpo. Bang aphan inghon-i nangpo. Jo lasonlo. Ilitum tangka, tangka ajo padap lasonsi kamatha pulo tangte Arnam aphan ining epok ta avedetpo. Anke kanahokji ke komatlo? Nelilo, nanglitumlo, ilitumlo kanahokji ke. Don atum, lasi tangka ahokpet penle akam papedo lonang. Kanghon akam, kangjinso akam klem-i lonang. Anke Arnam along pen ilitum pharo suri alar longthuji. Bang jokta kanghon keklem pen apot po amat virkok puke badu alam ta chethan longle. Arnam pi pedordun bomji. Don atum, Arnam arat atum, la pini sonthom alam ilitum chethan longlo, lahei alam ilitum ning chibi lonang, lahei alam ateng keklem kedamji aphan le bor-i kirsan lonang. Jisu Khristo aphan ronang.